Kita para tarètan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi kodhu tè-ngatè aghuna'aghi sadhâjâ ponapa sè ampon anisbat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamaso' para tarètan, tè-ngatè dâ' ka sè èghântong panèka. Nèka marè èkamolot. Ta' ollè papadâ bhâreng sè ta' èkamolot. Kè Halil serrèng madâpa' ngèdingngaghi carètana Kanjeng Nabi, jhâ' papadâ ngèdingngaghi carèta laènna Kanjeng Nabi. Kodhu laèn è dhâlem pangghâliyân panèka. Sapanèka jhughân sahabat-sahabat lambâ'. Para tarètan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, dâ' remma mereka menggunakan sesuatu-sesuatu sè bâdâ hubunganna dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, menghormati, menta'dhimi. Bahkan Sayyidina Abdullah bin Umar panèka ca'èpon ècarèta'aghi pernah manjheng dâk-meddhâk neng è tengnga'na padang pasir. Èparèksanè bân sala sèttong sahabaddhâ, "Ponapa ajunan parlona Sayyidina Abdullah bin Umar manjheng neng è tengnga'na padang pasir è attassa tèra' arè?" Jawabanna panèka, para tarètan, dhâbuna Abdullah, pottra Sayyidina Umar bin Khattab, beliau menjawab, "Engko' polana nangalè lambâ' neng è dinna' rè bâdâ ka'-bungka'an, Kanjeng Nabi setiap bepergianna, setiap ponapa jhâng-onjhânganna otabâ kalowara atau maso' Kanjeng Nabi, maso'a ka kottha Madinah," nèka para tarètan, dhâbuna Abdullah bin Umar, pastè ngaop Kanjeng Nabi, pastè napa bernaung neng è bâbâna ka'-bungka'an jârèya. Karna satèya ka'-bungka'an tadâ', tapè lampatta Kanjeng Nabi ghi' bâdâ. Asarra Kanjeng Nabi Muhammad ghi' bâdâ. Labeddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghi' bâdâ. Maka engko' nerrossaghi apa sè èlabeddhâghi, sè èlampa'aghi bhâreng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajjhân ka'-bungka'anna sobung, bahkan napa mon pon ka'-bungka'an sobung sè jelas napa tidak bisa dibuat naungan. Artèna, Allahumma shalli, jhâng-bhâjhânganna tadâ'. Tapè para tarètan, asarra, labeddhâ, sunnana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka sè ètoguwi, sapanèka jhughân para tarètan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, lamon orèng nogghâ molot kalabân wa'-buwa'an panèka, nogghâ ma'nana amolot kalabân ponapa sayuran-sayuran panèka, bahkan ghenna' bân HP-na neng è adâ' panèka. Bâdâ HP-na nèka, para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka niscaya para tarètan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, bhâkal malo', bhâkal todus ngangghuyâ bhâdhân sè kaseddhing sesuatu sè pon èkamolot dâ' ka sè ta' èkaridhâi bân maulud, èngghi panèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng mon nogghâ para tarètan, ta' na'-kana' kènè' èrejhekkè'è kanoghâ'ân mon pon èparèngè kasettèyan atè bân Allah, kabersihan atè bân Allah. Lamon orèng panèka hadir ka molotan, sabulân molot possa' kalabân wa'-buwa'an molotan nèka tabu'. Masa' dhâddhiyâ abâ' panèka alakowa kalakowan sè ta' èkaridhâi Kanjeng Nabi, padahal tabu' panèka mangelola kakanan-kakanan sè mèreng asmana Kanjeng Nabi, kakanan-kakanan sè èhaturkan demi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanto kakanan panèka ta' ghun maso' kalowar. Vitamin-vitamin sè neng è kakanan panèka bâdâ neng è abâ' kaulâ bhâreng panjhennengngan. Bâdâ pangarona panèka. Jangan sangka kakanan-kakanan sè èkamolot panèka tidak mempunyai pengaruh kepada diri kaulâ bhâreng panjhennengngan. Jangan sangka. Kaulâ enga' para tarètan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Zaki panèka toman adhâbu. Kaulâ èsaro bu-dhâbu bân Kè Zaki, madhâpa' sè Kè Zaki. Allahumma shalli ala Muhammad. Apessen bâkto è Madhurâ, pa'-reppa'an kompolla potona Bani Ruham bân Bani Hadu. Sènga' nèka poton Bani Ruham, Bani Hadu wajib aladhinè ommat Kanjeng Nabi. Maksana sapanèka, karna sampèyan panèka jâ-rajâ bân berkat, ya. Dhâddhi jâ-rajâ bân èladhinè bân ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon pas ta' aladhin ommat Kanjeng Nabi, andi' otang ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka para tarètan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, orèng jhughân sè andi' kanoghâ'ân, orèng ko' sè kakan buwâna molotan, maso' ka tang tabu'. Masa' dhâddhiyâ engko' rèng ngalakonè kalakowan sè ta' èkaridhoi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka para tarètan, moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon orèng èpasambhunga bân Allah, lamon orèng èpangartèya, èpamahama bân Allah, sanajjhân na'-kana' kènè' ghi' ta' bâlik, èpamaham bân Allah. Sayyidina Abu Yazid Al-Bustami carèta'aghi ngaghungè pottra, molaè sejak kecil lebur atahajjud bân Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Syekh Abu Yazid Al-Bustami ta' mangghâ ka pottrana panèka, "Ella bâ'na jhâ' noro' engko' tangè malem, Cong, bâ'na tako' sakè'. Karna daya tahan tubuna bâ'na ghi' kana' ta' padâ bhâreng engko', bhunten abdhina tangèya bhâreng ajunan, atahajjudhâ kèya noro' ajunan. Ella bâ'na sakè' dhâggi', sossa emma'na bâ'na. Bhunten pokona abdhina ajunan tangèya, tangèya kèya abdhina." Dhâddhi ètanya'aghi, "Apa sè adhâddhiyâghi bâ'na rè semangat kaangghuy atangè noro' engko'?" Jawabanna para tarètan, medhâl dhâri pemahamanna, dhâri pengertianna dâ' ka arti hidup, padahal orèng ghânèka ghi' na'-kana'. Masih belum memahami hal-hal sè dipahami bhâreng orèng-orèng seppo. Ngoca' na'-kana' kènè' panèka para tarètan, "Kaulâ, Bah, pa'-reppa'na ri'-bâri'na nangalè emma' atana' kaangghuy ngodhi'i apoy sè bâdâ neng è tomang, panèka ngangghuy kaju sè kènè' kadâ'. Buru dhilâ rabâk kaju rajâ sè toro'aghi. Kaulâ tako' paghi' neng è naraka sè nè'-kènè' kadâ' maso'. Buru sè rajâ toro'aghi." Subhanallah. Sè rajâ ta' andi' pèkkèran mara ghânèka. Nèka para tarètan mon pon atè èberri'i pemahaman, kasadaran bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakala bân na'-kana' kènè' sè èrejhekkè bân Allah. Kè Nuri panèka toman acarèta taon bâri' bâdâ na'-kana' kènè' sè nyèlèngè 3 bulan sebelum datangnga bulan Maulid Nabi Muhammad. 3 bulan sebelum datangnga bulan Maulid nyèlèngè, ta' nyangka pan ghânèka èsangghu nyèlèngè napa. Kaprana na'-kana' kènè' nyèlèngè terro mellè'è maènan. Terro mellèya sesuatu sè èkaleburi bur-leburanna bâ'-abâ', kaprana na'-kana' kènè' amaèn. Pajhât alam-malam amaèn na'-kana' kènè' panèka. Dhilâ possa' cèlènganna è bulân Molod, mènta papecca ka rèng towana, soro bitongaghi nyangka rèng towana mellè'è maènan. Ternyata dhilâ ètanya'aghi bân rèng towana, "Mellèya apa rèya, Cong?" "Bellè kabelli wâ'-buwâ'ân, Pa'." "Mènga' eppa'na. Taghâr mellèya wâ'-buwâ'ân pèssè 300.000 jhâ' nowe kakana bâ'na sampè' mencret bâ'na jârèya." Allahumma shalli ala Muhammad. Mon pas 300.000 nyangka lè ngadâ' soro mellè wâ'-buwâ'ân, dina mon bâ'na terro wâ'-buwâ'ân mellè ghân 20.000. Mellè ghân 30.000, marè jârèya tadâ' mellè polè ma' taghâr 30.000. Ajâwâb sè ana' panèka merasa dientengkan, merasa èpaèntèng bân rèng towana, "Pa', kaulâ amolota." Dhilâ ngèdhing kalimat "kaulâ amolota", eppa'na keddi'. "Ai, berarti tang ana' rè nyèlèngè molaè dhâri ri'-bâri'in aniyat asajjhâ amolota. Engko' ta' asajjhâ sakalè sè amolota." Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mon pon orèng èparèng kasadaran panèka, para tarètan sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi. Ngoca' sè eppa' amolota kalabân pèssè 300.000 ghun mellè wâ'-buwâ'ân. Ngonjhânga sapa? Èngghi pakapra, ngonjhâng padâna ghâ tatangghâ, ngonjhâng ghâ tatangghâ karo ngonjhâng kèyaè. Sè èsebbhut bân na'-kana' kènè' ghânèka, è sa'at ghânèka soro ngonjhâng Kè Zaki bân Kè Nuri. Bâjâna Kè Zaki bân Kè Nuri sè bu-dhâbu nèka. Kèng mèka parappa'na bâgi ghulâ. Dina orèng ma' èkacarèta'a bân. Lha nèka para tarètan sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi. Para tarètan, akhèrra karna todus eppa' panèka ètekkanè niyatta ana'na panèka. Iyâ marè tekkan ana', tapè pèssè 300.000 rèya, Cong, ta' cokop mon ghâbây jhâng-onjhâng orèng. Sè ana' panèka temmo ngoca' ka eppa'na, "Abâ' empèyan pa' ta' amolota napa?" Ai, ma' ta' nyaman, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Panèka palèng bhâghussa kalakowan bâ'na sè rutin, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè palèng èkaleburi bân Allah, kalakowan sè rutin ahabbul a'mal ilallah, palèng èkaleburi kalakowan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala adwamuha, moghâ-moghâ èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu, para tarètan sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, kaulâ bhâreng panjhennengngan terro najemmaghina harapan ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèpat-sèpat sè bhâghus sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka mereka-mereka sè èkasokanè. Kaulâ bhâreng panjhennengngan para tarètan, moghâ-moghâ dhuli èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa like and subscribe video kami.